Para tal y tal oferta, al señor fulano de tal, la trama de la vida tejida, así lo muestra el álbum de los mártires. Mantengo mi promesa. No me llamaron, la muerte no me tomó en cuenta. Traigo mi rosa. Me comprometo de nuevo por todas las santas abejas, por las margaritas de la montaña, por el bobolink de la pradera. Florecimiento y yo, su promesa y la mía, volverán seguramente otra vez. Su pecho es propicio para perlas, pero yo no soy un buceador. Su frente es propicia para tronos, pero no tengo penacho. Su corazón es propicio para un hogar. Yo, un gorrión, edifico ahí, dulces entrelazadas ramas, mi perenne nido. Los cirujanos tienen que ser muy prudentes al tomar el cuchillo. Debajo de sus finas incisiones palpita el culpable, la vida. Mi río corre hacia ti. Mar azul, ¿darás la bienvenida? Mi río espera respuesta. Mar, sé benigno. Te traeré arroyos de rincones apartados. Dime, mar, ¿me llevas? Con una joya entre mis dedos me dormí. Hacía calor y el viento era descortés. Me dije, ¿quedará? Desperté. Reprendí a mis honestos dedos. La joya no estaba. Y ahora una memoria de amatista es todo lo que tengo. Para siempre a su lado caminar. Lo más pequeño de nosotros dos. Cerebro de su cerebro y sangre de su sangre. Dos vidas, un ser, ahora. Para siempre probar ese destino. Si es dolor, la mayor parte. Si es dicha, entregar mi parte por ese bien amado corazón. Toda vida para conocernos el uno al otro, a quien nunca podemos conocer. Y de tanto en tanto, un cambio, llamado cielo, raptos confraternizados de hombres, solo para descubrir lo que nos perturbaba, sin el léxico. Sentí un funeral en mi cerebro, los deudos iban y venían arrastrándose, hasta que pareció que el sentido se quebraba totalmente. Y cuando todos estuvieron sentados, una liturgia como un tambor comenzó a batir, hasta que pensé que mi mente se volvía muda. Y luego los oí levantar el cajón y crujió a través de mi alma con los mismos botines de plomo. De nuevo, el espacio comenzó a repicar, como si todos los cielos fueran campanas y existir solo una oreja, y yo, y el silencio, alguna extraña raza naufragada, solitaria, aquí, y luego un vacío en la razón se quebró. Caí, y di con un mundo en cada zambullida, y terminé sabiendo entonces. Antes de que se apague mi vista, también me gustaría ver cómo otros seres que tienen ojos y no conocen otro modo. Pero si me dijeran hoy que podría tener el cielo para mí, yo os digo que mi corazón se partiría por su dimensión. Las praderas mías, las montañas mías, todos los bosques, infinitas estrellas, tanta melodía como pudiera abarcar entre mis limitados ojos. Los movimientos de los pájaros zambullidores, el ambarino camino de la mañana, para mí, mirarlos cuando yo quiera. Las noticias me matarían. Tan seguro, conjetura, solo con mi alma sobre el vidrio de la ventana, cuando otros seres ponen sus ojos a resguardo del sol.
¿Es la dicha semejante abismo que no puedo exponer en mi pie por temor a estropear mi calzado? Más bien cuidaré a mi pie que salvar mis botas, pues aún comprar otro par es posible en cualquier negocio. Pero la dicha se vende una sola vez. Si la patente se pierde, no se vuelve a comprar. Dime, pie, decídete, ¿la dama cruza o no? Veredicto para la bota. Lo que puedo hacer, lo haré, aunque sea pequeño como un narciso. Lo que no pueda, tiene que ser desconocido a la posibilidad. Fui a darle las gracias, pero ella dormía. Su cama, una piedra ahuecada, con ramilletes a los pies y a la cabecera, que viajeros arrojaron. Que fueron a darle las gracias, pero ella dormía. Era breve cruzar el mar para contemplarla como si viviera, pero el regreso fue lento. El cielo está tan lejos de la mente que si la mente fuera disuelta, su lugar, por arquitecto, otra vez no podría ser hallada. Es vasta, como nuestra capacidad, pura, como nuestra idea. Para el que tenga el adecuado deseo, no está más lejos, pues aquí está. Mucha locura es juicio divino para el ojo más sagaz. Mucho juicio, la más estricta locura. Para la mayoría, en esto y en todo, prevalece. Asiente y eres normal. Disiente y eres directamente peligroso y manejado con cadenas. La belleza no se causa, es. Persíguela, se eclipsa. No la persigas, se queda. Sobrevive en las arrugas. En el prado, cuando el viento le pasa los dedos, la deidad velará para que nunca lo hagas. Yo mido todas las penas que encuentro, con inquisidores, atentos ojos. Me pregunto si pesan como la mía, o si tienen un tamaño menor. Me pregunto si la sobrellevaron largamente, o si empezó recién. No podría decir la fecha de la mía, pero siento que es una pena tan vieja. Me pregunto si lastima vivir, y si tienen que ensayar, y si pudieran elegir, si no sería de morir más bien. Advierto que algunos son pacientes. A la larga renuevan sus sonrisas, una imitación de la luz que tiene poquito aceite. Me pregunto si cuando los años se apilan, algunos millones, sobre el mal que les dolió temprano, semejante lapso pudiera hacerles un bálsamo, o seguirían adoloridos aún a través de siglos de nervios, aliviados por una pena mayor, en contraste con el amor. Los doloridos son muchos, me han dicho. Hay varias causas. La muerte es una, y llega una sola vez, y clava los ojos. Hay dolor de querer y dolor de frío, una clase que llaman desesperación. Hay destierro de ojos nativos, y la vista del aire nativo. Y aunque no pueda adivinar la especie correctamente, aún para mí un penetrante consuelo consigue, pasando por el Calvario, notar la forma de la cruz, y cómo y de qué modo se usa comúnmente.
aún fascinados de presumir que algunos son como la mía. Me encerraron en la prosa, como en la infancia me encerraron en el baño, porque me querían quieta. Asimismo podían atisbarme, ver mi mente, revolotear. Podrían de igual modo encerrar un pájaro por traición en la prisión. A él le basta querer, y desenvuelto como una estrella, abolir su cautividad y reír, mas no puedo yo. Suspenso es más hostil que muerte. Muerte, por grande que sea, es solo muerte y no puede crecer. Suspenso no concluye, perece para vivir de nuevo, pero solo de nuevo para morir. Aniquilación renovada con inmortalidad. La experiencia es el camino angular preferido contra la mente. Por paradoja, la misma mente presume dirigirla. Para el lado opuesto, qué complicada la disciplina del hombre, forzándolo él mismo a elegir su preparada pena. Si no tuviera un lápiz, usaría el mío, gastado, ahora y tedioso, querido, de escribirte mucho. Y si no tuviera una palabra, haría la margarita grande como yo era cuando me arrancó. Tengo miedo de tener un cuerpo, tengo miedo de tener un alma profunda, precaria propiedad, posesión no opcional, doble estado, vinculado a voluntad de un insospechado heredero, duque en un momento de inmortalidad y Dios para una frontera. No era santo, era demasiado amplio. Nieve tampoco, era demasiado pequeño. Solo se mantenía distante, como algo espiritual.